Битарты Вячеслав схорзӕхджын кодта республикӕйы сӕргълӕууӕджы премийы лауреатты. Сӕрмагонд статуэткӕтӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы къухӕй райстой наукӕ ӕмӕ техникӕйы къабазы кусджытӕ. Премийы нымӕц 150 мин сомы. Ӕрыгон ахуыргӕндты фидӕн ӕмӕ райрӕзты тыххӕй та ӕрдзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды. Уым рахастой ӕрыгон ахуыргӕндты скъола байгом кӕныны хъӕппӕрис. Битарты Вячеслав уыцы хъуыдыимӕ сразы. Хъуыддагыл бӕстондӕр бакусын бабар кодта райрӕзты агентадӕн. Чи сты премийы лауреаттӕ ӕмӕ ма цавӕр фарстатыл ӕрдзырдтой советы ӕмбырды, уый тыххӕй лӕмбынӕг бафӕрсдзыстӕм техникон наукӕты кандидат, республикӕйы сӕргълӕууӕджы премийы дыууӕ хатты лауреат Цгъойты Давиды. Давид, де зӕр хорз. Де зӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай нӕ студимӕ. Куыд ацыд ӕмбырд, советы ӕмбырд, чи сты уыцы премийы лауреаттӕ, стӕй цавӕр ӕнтыстытӕ сӕ къухы бафтыд, радзур ма нын. Советы ӕмбырд алы аз дӕр фӕвӕййы ӕмӕ алы аз дӕр нӕ республикӕйы сӕрдаримӕ ныхас кӕнӕм, рахӕссӕм ахӕм фарстатӕ ӕмӕ кӕцы иуылдӕр ӕрыгон ахуыргӕндтӕн ахуыргӕндтӕн кӕцы цӕуы уыцы фарстатӕ. Мӕ уыцы преми уыди цыппар хайы. Ӕртӕ хайы сты ӕрыгон ахуыргӕндтӕн, 100 000-тӕй. Иу хай та уыди скъоладзаутӕн. Мӕ уыцы скъоладзау чи у, уый уыди лӕппумӕ физикӕ, физикӕйы наукӕты кусы хорз лӕппу Магкоты Рамазан, по-моему, йӕ ном. Ӕртӕ премийы та нын райстон иу медицинский академийы кусы онкологиты тыххӕй ныффыста йӕ куыст. Мӕ иу куыст та... Онкологон низтӕ куыд дзӕбӕх кӕнӕн уыимӕ баст нӕ? Раст зӕгъгӕ, уый сӕрмагонд фарста у йе рӕстӕджы. Мӕ бындурон куыст бакодта, ӕвӕццӕгӕн. О, мӕ дзы бирӕ мадзӕлттӕ рахаста. Дыккаг преми райста лӕппу Дзӕуджыхъӕуы наукон центры кусы, ма уый дӕр техникон наукӕты тыххӕй кусы уый мидӕг. Иу иннӕ ӕртыккаг преми та райста Хӕххон паддзахадон аграрон университеты кусджытӕ, дыууӕ лӕппуйы нӕ студенттӕ, уыдон та хъӕууонхӕдзарадоны мидӕг. Хъӕууон хӕдзарад, ӕвӕццӕгӕн, дӕумӕ хӕстӕгдӕр у. О, мӕхӕдӕг. Ды дӕхӕдӕг кусыс хъӕууон хӕдзарады институты? Ого. Ӕнхъӕлдӕн. Ӕмӕ уымӕн та цӕй фӕдыл кӕдӕй нӕ бахъуыды кодтай, цӕй Уыцы, уыцы преми мӕнӕ кӕй радтой лӕппутӕн, уый уыди хӕдзарон цъиутӕ, кӕрчытӕ чи дарынц, уыдонӕн ног ног препараттӕ цӕмӕй рынчын ма кӕной, ма фылдӕр рӕзой, афтӕ зӕгъгӕ. Цард хуыздӕр уой. О. Скодта ног препарат. Ома сӕ сӕрдар та у Козырты Сослан, профессор. Ма ёимӕ кусынц, ма раст зӕгъгӕ, сӕн цыдӕртӕ уайы. Ӕдӕппӕтӕй цыппар лауреаты раст бамбӕрстон? Цыппар лауреаты, фӕлӕ мӕнӕ аграрон университетӕй уыди къорд дыууӕ лӕппуйы рамбылдтой. Дӕумӕ гӕсгӕ, Давид, мӕнӕ уыцы преми разӕнгард кӕны ӕрыгон ахуыргӕндты? Раст зӕгъгӕйӕ, тынг стыр нӕу, цӕмӕй зӕгъай мӕ цыдӕр фарстатӕ адӕймаг дзы скӕна, фӕлӕ афтӕ нӕу ӕххуыс кӕны. Цыдӕр наукон статьятӕ фыссын, фӕсарӕйнаг журналты, уыдонӕн фаг вӕййы. Ды дӕхӕдӕг дӕр ӕнхъӕлдӕн дыууӕ хатты райстай нӕ преми. Цыбырӕй ма нын радзур, цӕй цӕимӕ баст уыдысты дӕ проекттӕ? О, дыууӕ хатты сдӕн лауреат. Фыццаг хатт дыууадӕсӕм аз уыди, мӕ дыууадӕсӕм азы нӕ куыст уыди культиваторы тыххӕй. Ног культиватор сарӕзтам, мӕ йӕ рахастам, так сказать, советмӕ мӕ уыцы советы адӕм чи чи бадтысты, уыдон загътой, хорз куыст у, мӕ нын радтой фыццаг хатт. Дыккаг хатт та уыди гутон. Гутон мӕнӕ культиватор дӕр мӕ гутон дӕр ахӕм сты, мӕ цӕмӕй дурджын зӕххытыл ма сӕттой ӕмӕ ӕнӕ ма кусой. Цӕмӕй Цӕмӕй тыллӕджы хъомыс дӕр фӕфылдӕр уа, цӕмӕй хуыздӕр. Гутон, раздӕр цы гутонӕй архайдтой, уымӕй бирӕ хуыздӕр. Мӕ ныртӕккӕ цы, цы байст уыцы проекттӕ? Йе уыцы проекттӕ хуыздӕр сӕ кӕнӕм. Алы проектимӕ дӕр архайӕм, алы аз дӕр ног проекттӕ нӕм и, фӕлӕ зӕронд проекттӕ нӕ рох кӕнӕм. Зӕронд проекттимӕ мах фӕхуыздӕр сӕ кӕнӕм. Алы аз, алы аз дӕр сезон куы райдайы, уӕд сӕ атӕрӕм быдыртӕм, цӕмӕй бакӕсӕм. Кусы нӕ кусы, цыдӕр дзы ногӕй саразӕм, цыдӕр дзы ногӕй бафтауӕм. Момент ӕхцайы фӕрӕзтӕ кӕцӕй райсут, мӕнӕ бафтауӕм, цӕмӕй англисагау зӕгъон, апгрейдитӕй цӕмӕй скӕнат? Уыдон иуылдӕр хи хцатӕй кӕнӕм. Иу хай та нын дӕтты нӕ институты сӕрдар Темыраты Виктор. Ёй нын ӕххуыс кӕны, йӕ фылдӕр хай нын ӕххуыс кӕны. Советы ӕмбырды ма ӕрдзырдтат дӕсны ахуыргӕндтӕн хъӕуы хи скъола байгом кӕнын, саразын. Чи бахаста уыцы хъӕппӕрис? Битарты Вячеслав сразы уыцы хъӕппӕрисимӕ, бакусын бабар кодта райрӕзт агентадӕн. Уыцы скъолайӕн йӕ мидис цы уыдзӕни? Куыд ӕй бамбӕрстай ды? Уыцы фарста рагӕй у. Мӕ алы аз дӕр ӕй вӕрӕм, фӕлӕ афтӕ нын рауади мӕ ацы аз нӕ республикӕйы сӕрдар загъта, уыцы фарста кӕй хъӕуы скӕнын. Ома нӕм ӕрыгон ахуыргӕндтӕ чи сты, уыйбӕрц фадат сӕм нӕй, цӕмӕй ӕрӕмбырд кӕной, райсой ипотекӕ, зӕгъгӕ, цыдӕр тедтӕ. Ма наукӕты хӕдзар, мӕнӕ кӕй кой кодта, уый хъӕуы, цӕмӕй кӕрӕдзи зоной. Ӕрыгон ахуыргӕндтӕ, цӕмӕй кӕрӕдзи зоной, кӕрӕдзимӕ дзурой, ма вӕййы афтӕмӕй иу наукӕйы чи кусы, иу наукӕты мидӕг. Цыдӕр йӕм исты фарстатӕ йӕм вӕййы иннӕ наукӕтӕй. Ӕмӕ кӕрӕдзийӕн цӕмӕй ӕххуыс кӕной, нӕ? О, иумӕ цӕмӕй кусой. кусой. Кӕрӕдзийӕн ӕххуыс, уый дӕр хорз у. Ма рагӕй, рагӕй дзурынц нӕ скъола саразын тыххӕй? О, скъолайы тыххӕй рагӕй дзурынц. Ӕз мӕхӕдӕг дыууӕ раст зӕгъгӕ, срокы фӕбадтӕн советы, йе рдыккаг срок фӕци. Мӕ уыцы 6 азы цы фӕдӕн, уыцы советы мах алы хатт дӕр исӕм уыцы фарста, фӕлӕ раст зӕгъгӕйӕ, нӕ нын рауади кӕронмӕ бакӕнын, фӕлӕ йе республикӕйы сӕрдар Битарты Вячеслав загъта, баххуыс ын кӕндзӕн, хорз уыдаид уыцы хъуыддаг. Битарты Вячеслав ма загъта, ӕрыгон ахуыргӕндтӕн хицауад хъуамӕ араза ӕппӕт фадӕттӕ дӕр. Цавӕр ӕххуыс хъӕуы фыццаджыдӕр мӕнӕн ныртӕккӕ ӕрыгон ахуыргӕндты? Ӕрыгон ахуыргӕндтӕ Ис сӕм ахӕм фарстатӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ статьяты тыххӕй дӕр. Ӕрыгон ахуыргондӕн уыйбӕрц ӕхца нӕй, цӕмӕй искуы фӕсарӕнты скӕна йӕ наукон статья. Тырнындзинад та ис бирӕтӕм, фӕнды сӕ. Фӕлӕ сын нӕ уаимӕ хаттӕй-хатмӕ куыд дзырдтон, мӕнӕ нӕ преми кӕй дӕттӕм, уый дӕр уыцы Иу чысыл разӕнгард кӕнынц ахӕм премитӕ, о, уӕдӕ. О, ӕр мӕхӕдӕг дӕр фыццаг преми куы райстам, уӕд скодтам сразу дӕр иу статья фӕсарӕнты, мӕ дыккагӕй дӕр дзы скодтам иу статья. Статья куы фӕзӕгъыс, уый цы у статья, йӕ хъомыс цас у, цас цы пайда у, цавӕр ахадындзинад ын и статья йӕн? Статья, наукон статья цӕуы диссертаци куы фыссай, уӕд дын требованитӕм Домӕнтӕ цы домӕнтӕй диссертаци, уыцы домӕнтӕм хауынц уыцы статьятӕ. Ма алы аз дӕр фӕзындӕр кӕнынц уыцы домӕнтӕ, ӕмӕ цӕмӕй ӕрыгон ахуыргонд тагъддӕр скӕна йӕ куыст, уымӕн ын гыццыл фӕтагъддӕр кӕны. Кӕд рауагътай статья, уӕд дын фӕхӕстӕгдӕр дӕ дӕ защитӕмӕ. Ахуыргӕндты советы цас цал срок загътай, зӕгъы, цал азы йӕ уӕнг дӕ? Дыууӕ срокы абад уыдтӕн советы, иумӕ 6 азы рауади. Кӕй ма ӕмгуыст кӕны совет наукон институттимӕ ӕви ма ноджыдӕр? О, совет кусы институттӕ, университеттӕмӕ. Уӕлахиз скъолатӕ. Мӕ сӕйраг хӕс цы у? Йӕ сӕйраг хӕс у, кӕд куыд ӕй дзурынц, популяризаци, наукӕйы популяризаци, цӕмӕй ӕрыгон адӕм, скъоладзаутӕ, институты чи ахуыр кӕны, ахуырдзаутӕ, цӕмӕй йӕ зоной мӕ наукӕ дӕр ис. Адӕймагӕн ис ахӕм, куыд ӕй зӕгъон, фадат ӕви куыд у, цӕмӕй дарддӕр йӕхи наукӕйы чи уыны, дарддӕр йӕхи чи бӕтты наукӕимӕ ӕмӕ иумӕ ахуыргондимӕ, ахуыргӕнӕгӕй фӕнды суа, уый дӕр тынг хорз у мӕ мах ёй кӕнӕм, цӕмӕй иумӕ ӕмбырд кӕнӕм ахӕм адӕмы. Ӕмӕ арӕх фембырд кӕнут мӕнӕ ӕмбырд, ома семинартӕ, алыгъуызон форумтӕ, ивгъуыд азы цыбыр хатдзӕгтӕ куы скӕнӕм, куыд арӕх фембырд кӕнут? Раст зӕгъгӕйӕ, аз иу хатт аз нӕм вӕййы наукӕйы конференци, стыр конференци, кӕм ӕрбацӕуынц ахуыргӕндтӕ канд Ирыстонӕй нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы дӕр, фӕсарӕнтӕй дӕр нӕм ӕрбацӕуынц. Ӕмӕ аз иу хаттӕй кӕнӕм ацы конференци. Бӕргӕ нӕ фӕнды йӕ республикӕйы сӕрдаримӕ дӕр дзырдтам, цӕмӕй фӕфылдӕр кӕнӕм. Уыцы, куыд ӕй зӕгъон, пропагандӕйы зӕгъон, наукӕйы пропагандӕ, цӕмӕй скъоладзаутӕн дӕр кӕсӕм ӕргом лекцитӕ, наукӕйы лекцитӕ, цӕмӕй сӕм барой мӕ йӕ зӕрдил кӕмӕн слӕудзӕн, уыцы лекци, мӕ стӕй институтмӕ куы бацӕуа мӕ зӕгъа, ӕз мӕнӕ наукӕйы фӕдыл цӕуын, уый уыдзӕнис, ӕвӕццӕгӕн, тынг хорз. Ӕрыгон ахуыргӕндтӕ дӕумӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ цавӕр ӕмвӕзадыл сты? Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, агайынц зӕрдӕйы, куыд цавӕр ӕнтыстытӕ сӕ къухы фты? Куыд дӕм кӕсы, сӕ ӕххуыс сын кӕнын хъӕуы, сӕ фидӕн куыд уыдзӕни? Цавӕр уыдзӕн сӕ фидӕн? Раст зӕгъгӕ, ӕрыгон ахуыргӕндтӕ сты ӕвзӕр уавӕрты нӕ, фӕлӕ ӕвзӕр уавӕртӕм хӕццӕ. Ома ӕмӕ стипенди кӕй фидынц нӕ аспиранттӕн, уый дӕр бирӕ стипенди нӕу. Ӕмӕ хаттӕй-хатмӕ райдайы агурын, кӕм исты фарстатӕ йӕм сси статьяты бӕрц нӕ, фӕлӕ ӕз мӕхӕдӕг техникон наукӕты кусын. Мӕ йон хъӕуы аразын алыхатт дӕр исты уыцы гутон, уыцы культиватор, похци исты куы саразай, уӕд хъуамӕ исты фарстатӕ рацӕуынц. Бирӕтӕн нӕ фаг кӕнмӕ гӕсгӕ цӕрӕнбынӕттӕ дӕр ӕрыгон ахуыргӕндтӕ. Уымӕй уӕлдай мӕнӕ скъолайы кой кӕд ракодтам, скъола дӕр мӕмӕ гӕсгӕ уыдзӕни тынг хъомысджын ӕмӕ пайда, куы йӕ куы сырӕзит уыцы проект, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ. Стыр бузныг, Давид, абон нӕм кӕй саккаг кодтай, мӕ фӕрстӕн бӕлвырд дзуаппытӕ кӕй радтай, уый тыххӕй.